Iti damdam ag lokalidad ng sakbay na pakaamo kadagiti agbuybuya. Sensitive ti sumaruno adamag. Mangipatpatumpal ti Baguio City Health Services Office iti self-suicide awareness campaign iti publiko. Kasaruno ti matado akaso ti panag-suicide iti syudad. At dati report ni Florence Paitokan. Iti datos ni Baguio City Health Services Office. Adante 8 suicide cases iti Baguio City, iti umunang 4 abulan ti 2023. Nailisa ti 22 suicide cases iti 2022, manipod iti 33 cases iti ma 2021. Iningatan ti CHSO ti Self-Suicide Awareness Campaign da, kadagiti na dumaduma ang government agencies, pagadalan kan iti publiko. Magkakandak po tayo ng mga different psychoeducation activities sa different schools, different private or public schools. Meron din tayo sa mga different government agencies, offices, no? Kasi pinupromote din natin ang mental health in the workplace. Yes, kasi makikita natin na kailangan. And of course, sa community, mental health in the community. Yun yung strengthen po natin. Inyun ay unay ni Dukas ang mabalin ang malapdanti suicide, baban kadagiti psychoeducation activities. Nagbalakad kadagiti naganak nga ipaayanda iti atensyon, ti kasasaad binuparikot dagiti anak da. Adamat dagiti mental health experts at tumulong, iti kanito asana masulbar iti pagtaangan ti psychological problem asagsagabaan ti maysa nga individual. Kasi ang pinakauna nilang lalapitan mga magulang. Ngayon, kung once na-invalidate at na-dismiss pa yung emosyon nila, hihingi na sila na tulong sa ibang tao. Eh, bago mapunta pa sa hindi maganda, eh, ngayon pa lang sa inyo, sa bahay pa lang, Florence Paitokan, para iti Pagilian.